kui tihtäleks see, et te saaksite olla see üks salajane hääl selle komisjoni hulgas? Kellele teie annaksite oma hääle? Kes on selline kirjanik, kes ei ole veel saanud, aga no viimane aeg annaks anda? No kui mulle õnnestuks kuidagi sinna komisjoni siseneda, siis ma annaks loomulikult hääle Eesti kirjanikule. No millisele Eesti kirjanikele? Meil on neid ka rohkem kui üks. Et kahjuks Jaan Kross ei saanud oma eluajal seda preemiat, nii et see võimalus on kadunud, aga meil on terve suurepärased kirjanikud.